sini sarsang paisok bai bekya naitok toka asogoi sarsang na lamsana bagan khabai khubai kobok jago Sang Subodh Devarma, Subzonal Abhicharan, Subzone Bonoboang. Kani puro jotono yang pokrono bagai ang thai manja thai joto tahok pe bok sangna kobok jago. Hai na hai sang tabo next best rina bagi thang tongai sini PTA di sini CM sini sal borong guna Purna Chandra Jamatia no best rina bagi ang koi nai aboni pore sing best rina sini sal sohel borong guna sohel devorma sini PTA di sini EM bonobo bini best mana bagan kobok jago hai na hai seng tabok buat kobok jago hai na hai se risai lene bo sini sa hai na hai seng awat nalene risai lene sini Obisuron Subzonal Chairman te sini Goirokya Hati Committee ni bo President borong guna Sara Chandra Devarma jago belai belai hambai sarna te sengtabo tadi soman ulo hai hai sar songno bona asat ya asma baga kobok jago Joto tahok pe bok sangna sini
Gồm nó sẽ cái như gì hả